Namê mi Antîka. Ez 72 serrî esta ez va. 72 serrî esta. Eya. Namê dewa çê pîyê mi Êkmale vanê. Êkmale. Ez uçka ra amê waşta, xo nîşan kerd, ez ama nişka dewa Şîrna. Nişka vanê Şîrna. Ez hîna ase wext 14 serrî bîme. 14 serrî mi ama nişka mi toa nêzantê. Domanî bî, şirîgî zafî bî, veyvî bî, şirîgê ma zafî, ma çîle û îşkence û heqaret, yanî zemanê verî ma zaf dî. Camêrdan ma kuyêne, yanî ma heqaretle ma kerdêne, ma çimê xo nêkerdê ya, yanî rûyê xo girotêne tim, yanî rûyê xo pîlan ra girotêne. Ez kira xo rê vacî. Ma henî henî daha musayîme, têrî ameyme. Ma qicî ardî, qicî hewt heşt tenî, heşt tenî qicî mi doğum kerdî. Ama feqîrîye, ma çi hêsirîye weyî kerdî. Ma zaf çîle û îşkence dî, ma weyî kerdî, girs kerdî, pîlî kerdî, her gu jî bî xerîb şî cayê. Ma teyna mendîme. Ma bi feqîrîye, yanî be şantîye, ebe ewkî û çîyê, ma şîyêne çole, ma şîyêne kolya, ma şîyêne benişt, ma şîyêne serê sirîcî, sirîcî ardêne. Ma vatê ma pê qican weyî keme. A hal ma qicî weyî kerdî, girs kerdî, pîl kerdî, dayî mekteban, her gu jî şî cayê. Heq Teala saeta weşe bido şima pêrinan îş tey, înan îş tey. Nika jî ez xo ma teyna mendîme. Yaşlî bîme daha, teyna mendîme. Yanî onca Heq Teala yardimçîyê zaf zêd ma û şima bo. Zaf zêd ma weyî kenim, qaytê ma kenê. Heq Teala şewqet û meremet bido. Ma şime zozanan, ma şime waran, ma çê xo bar kerdêne, şîyêne verê belekê vare, varayîş varêne, torge varêne. Ez kira xo rê ma şîyêne bêrîye hît bîyêne, ma şit ditêne, ma şigî sitê xo kerdê aşîran pişk kerdê, ma girotêne amêne. Of, ma kerdê pendîr, ma kerdêne do, ma kerdêne toraq. Henî a hal me geçirmiş kerdêne. Meşkê xo jî ma ardêne, aşîrê xo ma zaf stir kerdêne. Çend tenî aşîrî. Ma dolçikê xo stir kerdêne, dolçikê darî stir kerdê, ma rûn tey to kerdêne. Ma doyê xo şantêne, ma ew kerdêne, toraq muraqê xo potê, nonê xo potê, ma şîyêne, di defî şîyêne bêrîye. Bêrîye ra amêne ma şane, pir şane kerdêne. Pir şane kerdêne, ma ra bêrîye rê şîyêne, ma rêstike rêstêne. Ma vatê ma rêstike be domanan şîyêne pir verê derana top kerdê ardê. Henî însafsizî ma ew kî ma vatê ma pir nêdanê şima, şima nêşoyê hetê çerçîyan, çî nêcêrê, ma ardê kerdê cilan. Nika jî kes cilan pax nêkeno. Cilê herîye taw kes pax nêkeno. Vanê emegê şima pêro bercê ma ewk nêkenîme. Cilê hazirî cênê. Ez kira xo rê vacî. Ma o hal ya kar ma geçirme ke derbaz ke ma non potêne, non be ma sacî potêne. Of, ma uçka ra di aşmî waran de mendêne, ma amêne dewe. Dagîr bîye ma amêne dewe. Dewe ra cîranê ma bar kerdêne şîyêne waran. Payîz vanê koy vatê ci ra. Ma şîyêne waran, roj serre di defî şîyêne waran. Ma şîyêne waran, vare varêne, vare dêne çokan, ma hîna amêne dewe. Eya, wille henî bî ha. A zamet ma dî dayê. Weko dincî de ez vay çi? Ya zimistanî verde çêyî zafî bî. Ez kira xo rê vacî ke domanî şî mekteb, ermişî şî Bîngol, ez û yaşlîyê xo teyna mendêne. Ez û yaşlî mendêne. Ma di mangî, hîrê mangî yanî weyî kerdêne, mi yî. Qaytê ci kerdêne, vare varêne, yanî ma a wext hîna gucê ma hey ma sikîyêne. Ma qaytê xo kerdê, rew dir bî kerdêne ya çi kerdêne, ermiş de amêne serê ma de. Ma henî a hal ewk ma derbaz kerdêne. Verde ma serê şênan rutêne de, vare estêne, dilopî kerdêne. Nika hênî nîyo, nika sacê pêro rehet o. Yanî tu ke bişkî, zimistan rehet o. Honda ke tu qaytê xo kerê, ne şîye çinî bo, qeza û tifaqê Heqî çinî bê. Yanî wako bîn cêran û mêran û çîyê estê, cêran defe defe şîyêne, Mi têlê ermişî kerdêne, têlê adaklî kerdêne. Cêran verdêne ra amêne. Roja bîne ke nêamêne, ekîp amêne, yanî cêran çê kerdêne şîyêne. Ma henî kerdêne geçmiş. 15 tatilî de domanî amêne. Ez kila xo rê vacî, verde to dî ne telefonî bî, ne televîzyonî bî, ne çî bî, ma pê mektuban yanî ew bîyêne. Xeberî jê ra girotêne jûn ra. Nika to dî her çî esto. Nika telefonî estê, tu çi qesî ke, na deqa tu zu defa qesî kerê, her ca îlan beno. Verde xeber meber çinê bî. Onca ke mektubî yazmış kerdêne amêne. Asmê de, yanî 15 rojî de henî mektubî amêne. Ma zimistan zî henî derbas kerdêne. Yanî puk dî amêne, firtne bî amêne, ma derbas kerdêne. Ez ca nêşîya, ama di serrî ya çêneka mi nêweşê bî, di serrî şîya. Di serrî mi çerê xo kil kerd, şîya hetê dayê. Ez kila xo rê vinita. Ah, birîndare bîye da. A wext ke heqîya xo amê, par zî ez ama nişka, mi va nêşona, ez xo rê inca vindena. Ez qayîl nîya şorî şeher. Şeher de ser hev ku nika tu şeherî pey ra bidê, mi zî domanî qijî ser kenê, vanê tu ser vindena. Ez vana dewe mi rê rehet a, tey rehet kena. Anîya kes şino şorî çever, ya ke şorî tever zî bêrî, têr û tûrî mi rê qesî kerê zî ez rehet kena. Henî. Ma te ewk bînê te, ma zaf haqaret û çîle dî. Zaf îşkence amêne pê ortê na dewe de, yanî zaf dormê çîyanê ma girotêne. Amêne haqaret ma ra kerdêne. Yanî ewk ma ra, ma zaf baskıya dewlete dîye. Ma zaf dîye dayê. Wele ma henî dî ke onday benê. Qicê ermişî çi îşkence û çîleyî dî. Çêna mi kewte zerre, hîrê çar asman zerre de mende. Ma îşkencê dewlete zaf dî. Heta ra wayîrê rame daha nîşan nêdo. Tîmî amêne, çê, eke tîmî amêne, o mêrikê çê ma nuşka bînê, vatêne, "Gitme, o deli adam odur orada, o deli adam bize süker." Ma ra dano pêro, ma ra qesan vano. Vatê meşorê dê. Ma meşka zexm mebo, hasirê xo zexm bo, ma di serran tey do şanenîme. Di serran zêdî nêşan. Yanî ke hasirê xo gevşek bo, tu rind nêvecê, rind suravike nêero, çi nêero, tu yanî hot, ponc, şeş asmî tu tey do şanena. Ma derê postê da anîme kenîme, ana wela adirî serdin bena, ma kenîme tîr kenîme, anîya tira kenîme, o pirçê dayê sokmîş beno. Virazenîme, henî rindek bena, to îşte rindek a. Ma kenîme sole, suravike. Suravike de manena, o çîyê dayê şono. A wext ma anê onca temîz kenê, rêş kenê, çî kenîme, temîz kenîme, va kenîme ci, hişk kenîme. Nafa sirdare anîme, sirdare kunîme, yanî ewke de. Kenê ze ard, êlege de kenîme, ma awa xo anîme, kenê legane pê stur kenîme. Pê stur keno, o bax cêno da, a defa ke daha ke mend ma onca vecenîme, loleban kenîme ci, hişk kenîme, o sananîme piro, a sirdara dayê ci ra şoro. Ke sirdare ci ra pak bîye, daha a wext dime ra ma doyê xo kenîme ci sanê, şanenîme. Henî kenîme. Nê ya ferqê dînan û meşka postî zaf esto. Yanî vîtamîn û kam boro zî her kes vano, yanî ferqa dînan zaf esta. Yê cêranî tu kena ci, cêranî şanena, yanî ewkê xo çin o. Meşke yanî zaf rind a, sağlıklı ya, her çîyê day sağlıklı yo. Doyê to sa, doyê day ver se weş bî. Ronê day onca henîn bî. O lezzetlî yo, yê cêranî henî yo. Cêran şaneno, yanî ew keno, erzeno uca. Meşka bîne zî nika tu, a meşka ke şit danê piro, nîya pê destan çarnenê. Aye zî pê destan çarnenê, xafika dayê cênê, şitê dayê ayrî şono, xafika dayê ayrî şono. Ê xafika dayê benê amên, ercenê ci, ponc şeş rojî manenê, tirş bena. Aye cênê nîya tey pê meşke şanenê, tey jî dest kenê ci, ronê dayê nîya anê benê, beno ron ci ra veceno. Ama çîg o. Pêro nêweşîya wo, rind nîyo. Sağlıklı nîyo. Nika ma toraq do toyê şand. Doyê xo donê serê adirî, beno toraq. Danê serê hardî ke serdin bî, parzûn de kenê. Ke de benê dar da kenê, o şujîye ci ra dar vîya, roja bîne şor kenîme, sol ercenîme ser. Ew kenê, hasil kenê, kenê çuya, torbe. Torbe de ke oncia post dergî, postê malî esto. Ti postê malî oncia ana, rût kena, sole kena, goştê dî ci ra kena, hasil kena, dime ra pîltan û do, sole kenê ci, dime ra onca vecenê, hasil kenê, binê dî dercenê, temîz kenê, hişk kenê, rena nerm kenê, toraqê xo kenê ci dewsnenê. O zaf toraqo lezzetlî yo yê postan. Yê nî kupun mupan tayê ra nêbeno. To qahîla ke yê toraqê postan. Anix ma anîme çole ra anîme, anix kewo. Henî çîçegê sîsî danê, ma kenîme qefş, anî verê tîje dar da kenîme. Ma dime ra ke hişk bî dest tira kenîme, nîya kenîme zewik, hurdî kenîme. Ma kenîme qavanoze, tutmaç pocenîme. Ercenê serê tutmacî zaf lezzetlî, zaf weş o. Do, mast û şitoy ma anîme, girênenîme, kenîme mast, serê şitî ser ra cênîme, şananîme, kenîme do, ron ci ra vecenîme, ron cî ma doyê dî kenê toraq, toraq vecenê, toraq cî anê, reyna top kenê, hasil kenê, çi kenê, ma kenîme toraqo weş, ma kenîme toraqo tozik, ma kenîme posta, pê îdarê xo benê. Yê zêde jî roşenîme. Pendîr cênê, pendîr cênê, ma henî kenîme. Pendîr, şitê xo anîme, danê serê adirî ke germ bî, nanê ro ma ercenê ci, o ke malamiş bî, ma têv danê, danê serê adirî qizmiş kenê, têv danê, kenê parzû, gilor kenîme, kemere danê ser, eke dare vîya, roje bîne ma birnenîme, kenîme kupa. Ma henî kenîme. Nika ustarî virazenê, nika pendîr çin o. Nika şit şenik o, pendîr nêbeno. Eya. Dawa hondayê. Ma barış wazenîme, Hizir wazenîme, Heq Teala dinyayê selametîye kero, Heq Teala barişê de xêrî rono, pêro bê bira bavê cinî, Heq Teala na ewkê na horte daha na gonî û na ewke wadero dilê dayîka nêvêşno, nêdejno. Barış wazenîme, rindîye wazenîme, serbestîye wazenîme. Ez qirê xo ra vacî, yanî mordemê de zerarsiz bî. Yanî zerar binê xo cî dênê xo. Yanî weko bîn de cîranan rê çî û milet û dewan ra her çî zerarê xo çinî bî. Zaf yanî mordemê de ama mi rê haqaretê xo ew bî. Mi rê bîyêne. Teng bî yanî. Ma jûnî keser nênê. Wile yanî bî. Ma zimistan îşte manena, nişka nêmanena. Ke der û cîranî bibîyêne, onca belkî bivintêne. Ez teyna nişka se bî? Nêweşîye esta, her çî virnîya mordemî esto. Mordem îdare nêkeno, nêşîno teyna vindo. Awa şona hetê qican. Hîrê aşma varena. Eya, hîrê aşma varena. Belkî usarî jî yanî çetin yeno. Usarî çetin yeno. Ama usar ke aşma siwate û nîsane û gurane bêro, a wext kes çin o, her ca to de huno, her ca to sevmiş bena, her ca to qayîl kena, vecî teve, têr û tûr vilnenê, her çî ew beno. Zimistan zor o. Zimistan yanî ezîyat o. Cîranî ke çinî, zimistan ezîyat o. De wele ez xo ban, cênî jî kar kenê zaf. Ama camêrdî tey estê, camêrdî zaf kar kenê, ama cênî, karê cênîyan zaf o. Ewkê cênîyan zaf o. Cênî kar kenê. Hem kenê, karê zerrî kenê, ama yê de, ama cênî nişka ke estê, vaş, cênî de can, vaşî çînenê, yanî çî kenê, bostanan çî ramenê, çî kenê, nişka cênî hey nîyê, bostan, mostan çîyan de uğraşmış nêbenê, vaş û çîyan zî nêçînenê. Yanî îşê bînî kenê. Nika cî verde ma destan kincî şutênê. Çiqas gewrî bî ma ve destan kincî şutênê. Ma çi halî şêne, o şebekan çî ma şîne ayî kanîyê o ver ra, zimistanî ma çi halî aw ardêne, ma heftê roba kerdêne. Îşkence bî. A çîne bî, ma şîne o ver ra aw ardêne. Nika to yê her çî yanî verê çêver der o. Yanî çiqas zî zametê xo biujo, rehetî ya. Makîna esta, kincan ercenê ci, do be makîna şanenê, yanî rind o. A ma ke tu ra nêverdê, cemedîna. Ma verdenîme ra şewe, saet 7an de, 8an de ma tey verdenê ra, a şerredîna. Eke nêşerrîdo, a ca de cemedîna, hişkayîye zaf a. Cemed est o, hişkayîye. Doymîş bena. Ê verde wele 50, 60, 60 çêyî zafî bî. Nika cî ke şonê, zimistanî 17 çêyî, 19 çêyî hey manenê. Î cî ayrî ayrî yanî toplantî nîyê, her jû cayê ro. Henî yo. Na taxe de teyê ma vindenîme. Kes çin o. Ma wele sadirê dayikan, Heq Teala barişê xêrî rono, wayirê ramena gonîye bido sikinandin, qanûn û qerarê xêrî vaco, rono, Heq Teala îman bido nî ewkî ser o nika yan şefqet û meremet bido, yan bêro rame, yan zî ser ra berco. Wayirê rame. Barişê de xêrî rono. Dilê dayikan daha nêdeco. Daha na gonîye vindo. Ma bariş wazenîme, ya xêre wazenîme. Ma ya rindîye wazenîme. Asker beno, yê koy benê. Pêro cî ewkê yanî. Pêro cî ana baba kuzularî yê. Şima rê zî oxir bo, ra şima açix û zelal bo, Heq Teala keder û îlahîye nêdo. Wayirê rame.